NEEPCO Umrangso along MP Horen Sing Bey lang a-pipe inghang pun alam pahumridam. Hamren thana pen Rongjangphong adak PWD atovar drain kaselam kasai oi. 27 angdeng Chinthong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kapadopon. Karbi Anglong Motorcycle Club atum pen District Press Club of Karbi Anglong asaihem along pherangke amei kepha. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Kethom Autonomous District ST Parliamentary Constituency MP Horen Sing Bey, phre-kep arni Dima Hasao Umrangso rongsopi along damsi NEEPCO pipe phukdak pen kesung kepho chokamar aphan ketheklongle alam humridam pusi ladak nelitum along birta nangpale. Dima Hasao Umrangso rongsopi along kedo NEEPCO 12,000 alang kepali a-pipe phre-throksi arni adap phli ra ajitim apor malom kephuk ajok NEEPCO kuti kuti atangka kanahok. Anparta bangphli chokamar aphan lang kepon ajok pini arni anta alanglitum aphan theklongledetlo. Laso alam kahumridamji aphan MP Horen Sing Bey Phre niphai kep arni Umrangso along an palidamsi NEEPCO kesung kepho aputhak Dima Hasao Autonomous Council a-CEM lapen NEEPCO asaiphu atum pen chingki chethandam. NEEPCO Guest House along kachingvai aklong palidamsi NEEPCO asaiphu atum pen lang kepondet bangphli lake Jirikindeng asoi Joysing Tisso, Umrangso asor Robert John Gamlai, Junior Engineer, Umrangso asor Prempar Barmiki lapen South Indian asor Raju Reddy atum aphan ribomlo pusi MP Bey aphan than pachini. PWD Hamren Road Division keparlo angkang an arpak pen amatsi sai keklem amo kevangve. Sai ke-oi an ke lichot pule pudamdet seta henone athe akrongtin atovar ta mesen rat aning ingsamdap kero meme adim amatsi durepik. Laso ajok penang an atovar akrong ke rat thurpak thurpaksi methang amat tovar kacheselam nang lapusonlo. Kedamtang 2018 aningkan kaselamtang atovar mate Hamren Hithi Barim thana adung pen Rongjangphong kacheleng atovar chiklo jon throk ta damde kaheno thai ajok puthot pining lethot ta kaselam thuji aphan kedamtang Chiti niphai 27 arni MLA Doctor Mansing Rongpi pen ajok SOPD scheme pen long-e sompon-etlo. Long-e kesom pen asai amat ta chengphitsi non kechengsi ke side drain mate lang kepali ahorsi selamponlo. Bonta sai keklem akele sai oithupik pura rat atum kachethan hur atengsi pini KSA atum pen adim aklong along an kahumri padodam. Kahumridam ahut kelongdam ateng ke ita pen kaselam nangji adimsi longle along cement pen sangti vit pruipruisi keklem. Ajahak mek chechardak adim an leputa. Longle pasiksak dun abangke avepinlo, rong asar ahem amatsi, JE, contractor kadokave chengvai rapetlo. Lapen ala longle ahemphu kadokave atum pen chengvai rapetlo. Non la neli biri amatsi ta ninghang an enon pusi kipulo. Non nangli kelang ateng pulo tangte kam keklem ko-anlo keme lapen khaino? Kam keklem keme ke ilitum theklong phonglo, la item ateng kalidetlo, neli ta arjudunbomlo he. Hala athak, drain ko-an a-size lo, lata neli arjunlo, latum nangthan abahak atum pulo, wall abang ingtui chet nangji. Latum pulo, JE atum pulo, lapen la mistri atum ta pulo, athak a-wall abangke 2 foot baji. Lapen ke arlo abang la aklong abang 1 foot, lapen pu, la black topping pu nangkedai abang 1 foot baji. Laso size ateng abang choklo. Muthe latum proportion abangke komdetlo. Labangke ahok haklo. Tar mane metal abangke hard metal ta kalidetlo. La sand metal pine hedi, lason si lahui ke mix lo pujo. Ibeng an harlong kangduk pensi athak renni ita bijai jai ta do. Aklong lang kepali adim anta cement pen sangtisi vit lirlir chot. Keklem a-mistri atum pen ke aklong ta harlong den klinglo pusi kaningje bonta KSA atum pen tengkai dutsi kehut ahut kelong ateng ke thangnat harlong ta ave. Lasi lapuson asai ke-oi keklem a-contractor aphan ke nahok ta sai kepaklemji aphan pekpedet nangji pusi alanglitum pen ningje. Kachinidun ateng ke bangso atovar kaselam a-contractor ke Hamren along kedo Sukapha Phukon pusi chinidun. Bangso contractor pen ajok ningkan isi aphrang bangso atovar thot kaselam abanglo. Keklem kememedet ajok chiklo jon throk anta chelat nodaksi inghan atovar chemanthudet anlo. non lethot ta keklem kecheng pen amatsi keklem kememe angthek cheklanglelo. Lasi bangso amonit aphan kosonsi sai kepaklem longbom ma puta KSA atum pen ningjethu. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pini ladak nangketheklong, nelitum ning duk parpiklo. Atheke labangso atovar lake kedamtang 2018 aningkan sitame kabonai tang atovar lo. Ta pini arni laso atovar dongvong nangdim anta ave. Non lethot sitame ladak kam nangpangchenglo sitame labangso akam along pini nelitum nangtheklonglo. Kam keklem nohok tame aron atang ateng pu nelitum keklem thekpon longle. Ladak itum drain theklong, drain along sitame metal kepipon nangji adim sand gravel mate la tovar, labangso atovar along aharlong isi hini hum pensi ladak kejokpon pensi athak cement alang chorphrui chotsi nelitum thekpon longlo. Lasi lason pulo tangte laso atovar ningkan ansi dampo. Aningkan eli achiklo ta damdedetji. Ladak rong asor aphan tame choro nangji. Isi alam alangtum longle donate pidunsi ladak kove arong sitame labangso atovar aphan ajoine alanglitum chipidunlo. Don ni don thom alongle ladak alangtum chipidunlo. Tangte rong asor la-an a-contribution kipidun pen contractor lapuson keklem pulote lake rong asor aphansi nelitum dak Hamren arat aphansi pharlo nangkachojor mate nangkelangrop asonsi nelitum thekdam longlo. Pini apor ahut BJP sorkar pen poriborton nangkipi mate kachingthur asai ke ko-an lone kipi along itum lasonson a-contractor ladak kam keklem kememe, lason a-contractor aphan abatai batai kam kipi kedamtang ta ladak hal labangso a-contractor aphansi kipi pu non lethot ta labangso a-contractor aphansi kam kipi. Tangte lason a-contractor dot akam keklem along department atum ta kopi pusi ke action en-edetlo, nelitum kachini kangtungpik abangke. Ladak PWD office pen ladak kilometer 1 ta ave kailo adim pi pusi contractor, department asor nanglangdundedetlo. Lapuson a-contractor atum aphan ke department asor tame extremely action en nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri ponlo. Lapen labangso asai keklem abangke nelitum abangke ningduk lapen ningdokde. Lasi lason a-contractor aphan abangke sodak pen action en nangji lapen kevangji lang arni abangke lason a-contractor aphan ke blacklist si bi nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen choningri ponlo. Hamren rongsopi pen pherangke Hundor Kro pen non jong nangkelo birta. 27 angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Phre niphai 8 adap porphai 8 ra minute 15 apor pen KSS alama Chinthong havar amei, ameiphu Longsing Kro arideng pensi lama ingthur ponsi jaimek kepangcheng pon abirta pherangke Hemari Rongphar pen birta nangpale. 2019 aningkan apharman 27 angdeng Chinthong Zonal Karbi Youth Festival Meghalaya longri kedai Block 2 Umlapher Rengsibon aklam along Phre niphai 8 pen niphai 10 arni an nithom abaha Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi arideng pensi ingpu ponlo. Porphai 9 ra achitim apor malom pen ason ason kachepate VDC Chairman Khorsing Senar alanglitum pensi ingpu ponlo. Labangso kachepate isek zone 11 atum chetongdun. Aningkan pen penang aningkan korop office nelitum ladak japek jahoi mate aho, adui ahoi along nelitum dak Rengsibon aklam Chinthong rong marjong along nelitum puthot ingdeng 27 Chinthong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen talon ponlo. Lasi nelitum labangso ajapek ahoi adui ahoi nanglitum nangkebi ke isi abangke lapu ahin Karbi arat aphan kachinghon jutang kacherekomji aphan isi lo lapen japek ahoi ahavar kaita suluk sodak atum mon pen puthot monsam kevanji aphan ta nelitum labangso kemang pon do. KCS Zonal Committee atum sitame, alanglitum ajat abidi pen sitame nelitum aphan nangpangthir si pin pen nangpadokrup si nelitum chetheklonglang, lasi kedo kethak adim abang nelitum botor bukan arvi ar-e labang nelitum sitame puthekthe joni asapso lahai ke dolo, office tame lahai ke kaprek kaprek aphan pudam tungte si lake kopai rap rap lo pusi nelitum abang matha pon. কাৰণে বহুত ভাল পাইছোঁ আৰু আমিও সহযোগ কৰিব পাৰিছোঁ। তেখেতসকলে আমাকো সহযোগ বিচাৰিছে, সেইকাৰণে বহুত ভাল লাগিছে। ইয়াত বিভিন্ন আমাৰ অল চিনথং পৰা আহি আমাৰ cultural group, cultural programme দেখাবলৈ অহা সম্পূৰ্ণ বন্ধুসকল, বান্ধৱীসকল, মই বহুত ভাল লাগিছে। Kopine amir, kopine adhuk setame nangchekeira nang. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo 27 angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alila cham pen kachepate pon abirta non hejong KAT News ahem along birta nangpale. KCS a-unit tin pen ta aning arong pen kedo-an ajaimek ta pachun pon. Amri havar Riso Nimso Rong Aje along kachepate pon amokha lake hambi kepathu, murijang kek kevut, kengdongdang kekat, ritnong chingdi, chesik sepin pen lam kejai, hanribong alun, Chengpi armu Birlong Chong ajir pen cheng armu kapachedan, oso kapadok alun, bong-oi alun, lun sampung, hacha kekan lapen lengpum sokchon haihui mesen pen kachepate padopon. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpo-ik sinang. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-iknon. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Vangtha, vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon-ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun-ik sinang. Nanglitum longpon-ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon-ikji. Lasi nanglitum nanghumri-iknon Ashok Prasad Chattery, Bokulia Electronic and Electrical Akulat, Bokulia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihina mo api puthot birta along vangthulo. Diphu District Press Club of Karbi Anglong asaihem along Phre niphai sirkep arni Karbi Anglong Motorcycle Club atum pen pherangke amei kepha. Non nangkeleji Phre niphai kre-isi pen niphai krehini arni an Silveta Waterfall Forest Reserve Park along Karbi Anglong along kejui kelang mate tourism kepromoteji aphan lapen cheroktok asai kedengji aphan Phre niphai nerkep arni Karbi Anglong Motorcycle Club atum pen District Press Club of Karbi Anglong asaihem along pherangke amei padopon. Tourism aputhak keme kevanji lapen kelangme kejuime rengdok rengni pen domesen thakmesen Karbi Anglong ta pu pachiniji aphan Karbi Anglong Motorcycle Club atum pen riders atum aphan kepha pado. Netum aron ateng pensi netum adim ta thik ponlo, netum riders atum ke ko-ansi netum ke hangtap te, lapensi netum ke limited slot pusi netum pu, slot pusi pu. Laso slot aphuthak pen netum kecho kedo ketha mesen pen netum kepacho kepajunji aphan netum 150 slots netum sik ponlo. Adim langrai pen, lang me ajat kipi pajoi ke pen netum mane laso adim si netum kesiklo. Manipur, Meghalaya, Mizoram, Sikkim, Nagaland, Arunachal, Assam, Nepal lapen Bhutan rider do-an chingrum pen ason ason kapathu ajaimek dengponji pusi Karbi Anglong Motorcycle Club Chief Founder Noksar Kathar lapen General Secretary Iras Ingti atum pen pherangke atum angno than pachini. Kedamtang Phre-nerkep arni West Karbi Anglong Dongkamukam pen kachethang klong Lightning Sport Club ariso atum football kapathu aning kehang parpik ajok lapen Lightning Sport Club atum akemang arnisi Karbi Anglong aphan thedung nongme padonang pu akemang Joysing Ronghang alangli ning chethe lapen chinidunsi Lightning Sport Club atum aphan panongsi mesen jersey kepajirpon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Jersey ning keme lapen football anatthu sitame ning kehang kedokdok ajok kedamtang Phre niphai nerkep arni Abarim LP School thanbang Joysing Ronghang alangli chorkar ritang Basapi Teronpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang asarpi amen pen mesen a-jersey Lightning Sport Club FC atum aphan ning keme pen pipon tanglo. Bangso apor ahut kopai keme DMBY Chairman Rensing Timung, Dongkamukam Revenue Circle ARO Nilotpal Ronghang, Mongorsing Ronghang lapen LSC ameiphu Ruplongki Bey lapen DSA kongchunbang Koka Bey atum chetongdunsi ardi pidun. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton pu-iklo, dome thakme, kurvangthu.